Kurayen fo kuyine kata kura mamburun co wasu kuɲini moxo siri kuyine be xempagante, o na to kuma xayre New York, o na to ke le 29 novembre ke ŋa 2018 ya. Plus précisément kuyine kata Brazzaville, New York, Georgia, Atlanta, Philadelphia, Kinshasa, o kuyine kata so, et sans oublier Mauritanie, Sénégal, la ville de Paris même, o kuyine kata so, worno ke ŋa ni titre noxondi. Congo Brazzaville, o ga ra be tu nanti ke ŋa ni Pointe-Noire a do Brazzaville lo me naxa ke ŋa ni fure be ga wuruna noxon da ɲa ga sige ke ŋa ni na sababu ɲa ke ŋa ni rebelle ŋejaŋe ŋa. O ga ra be tu nanti ke ŋa ni convoi fana ke nda joppa ke ŋa ni daruwa. United States of America ke ŋa ni sénateur nu i da vote yogo dabari daruwa ke ŋa ni Yemen gajaŋe Ala xingara wa sikki moxo be. Nigeria, ke ŋa ni koy dangi ti ke ŋa ni militaire nu ke ŋa ni karinde xore ga sige kama ke ŋa ni Borno province noxonde ke ŋa ni Nigeria militaire nu ŋa i bon ke ŋa ni jate xere xere taxu da ken koy ke ŋa ni wa dunadun ko ŋa. Worno ke ŋa ni détail noxondi. Wona xibaren joppa ke ŋa ni Congo Brazzaville ya ke ŋa ni a tuli ŋa nanti ke ŋa ni Pointe-Noire a do Brazzaville ke ŋa ni capitale ŋa nanti ke ŋa ni wa tere ke ŋa ni fure ŋa ɲa ga kuti ya ke ŋa nanti a ma ɲi marsene. Na a sababu ɲa ke ŋa ni rebelle ŋejaŋe ŋa ke ŋa nanti Pool, ke ŋa ni région ŋa nanti no laganteni ke ŋa ni rebelle ke ŋa ni Pasteur Ntumi. Donc a ken coro ni gara killu ku kutu, o gara hube tu nanti wa ke ŋa nanti gemu xanne mbagi do ke ŋa ni gouvernement naxa. Donc a tuyinte nanti wa ku sino hilli dangi ti ke ŋa ni wa Pasteur Ntumi soro ŋa do ke ŋa ni wa force de l'ordre ŋa hida ke ŋa ni gajan xotu o dantantor bare killu kudi. Bo i gara hube ko nanti killu ku nanti ke ŋa ni ponŋe gebe, ken xose, ke ŋa ni gouvernement ŋa i gara estime nanti ŋa ponŋu sikki ma haqe kun xalisi nan xawra gana gemu 1 million euro, a do ke ŋa ni 600 000 ya nanti wa a estime daga gem ke ɲa nanti a gan xawa gemme xalisin paxe be. O gara be tu nanti capitale noxoni ke ŋa ni Brazzaville ya nanti wa ke ŋa ni tere ke ŋa ni convoi fana ŋa ke ŋa ni daru kullo, wa ke ŋa ni Brazzaville noxoni ke ŋa ni i do ke ŋa ni essence li. Nanti wa ke ŋa ni wa militaire nu do police nu kun kawmante ke ŋa ni o gara be tu nanti ke ŋa ni wa 11 wago, ke ŋa ni 11 kullo ke ŋa ni capitale noxoni ke ŋa ni Brazzaville ya. I gara hube ko nanti wa ke xaso ke be ga ri ke ŋa ni décembre a semaine fana ŋa, ou bien a semaine filani ŋa ke ŋa ni passager nun xa fure ŋa ken xawa joppene. Donc o gara be tu nanti ke ŋa ni wa gajaŋe ke xoni, pour le moment xoni nanti ke ni wa bonne nouvelle ɲa i kati commerce nu ŋa. A ɲa sababu wana commerce nu ni tampindi wa ke ŋa ni wa Congo territoire nde dingira gebe a xere xere taxu ke ŋa ni Brazzaville lo Pointe-Noire do me naxa. United States of America ke ŋa ni sénateur nda vote wo dabari ke ŋa ni nanti wa ke ŋa ni wa Yemen gajaŋe a do ke ŋa ni wa Jamal Khashoggi kalle ŋa xibare ke suga hube kama ke ŋa ni Saudiya. Bon, a tuyinte nanti wa ke ŋa ni Amérique noxoni ke ŋa ni politicien nu ŋa, ke ŋa ni congressman nu ŋa, o nanti député nu a do sénateur nu ŋa, i buten bononteni moxo siri na sababu ɲa ke ŋa ni Yemen ke ŋa ni Saudi ga kamana karni ni moxo be dabari no ŋa, a do ke ŋa ni nanti dingira gebe o Yemen noxoni ke ŋa ni yigande nte kiɲene ku ŋa. Donc a ɲa sababu wana dulle ŋa kamana soron karno ŋa. Bon, o gara be tu nanti wa ke ŋa ni congrès ke ŋa ni nanti da vote go dabari ke ŋa ni daru wa vote ke mana ŋa ni kebe kama xere xere taxu de ke ŋa ni na kille la xeŋuni kane, ke ŋa ni nanti wa ke ŋa ni Yemen gajaŋe ke Ala xengara wa sikki moxo be a do yigante gajaŋe ke gagana Saudiya a do xadi wa ke ŋa ni possibilité ŋa no ŋa ke ŋa ni Jamal Khashoggi kalle ke. Donc na liti wa xibaru tana nu na jaga na tu, gella garani a gana sigi, ke ŋa nanti Mohammed bin Salman. Donc a yana xibare ke su falle. Donc ke ŋa ni wa sanction be gan xawna ŋutina wara kamma. Donc o gara hube tu nanti vote ɲa daruwa nanti sere be nu ga duŋe ke ŋa ni oui ŋa ke ŋa ni wa 63 à 37. 63 ɲa nti oui, 37 nti non. Donc o gara be tu nanti wa passé ke ŋa nanti kille la xeŋuni kati wa sénateur nu ŋa. Donc i gara wa ke ŋa ni wa vote nu tananu dabarini ke ŋa ni na wa ke ŋa ni wa Yemen gajaŋe ke a gara wa sikki moxo be. Xa wona saga ke xare ke vote be ga dabari daru ke feti nanti wa final vote ŋa nanti Ala xe nanti ke ni na kille ɲa la xeŋuni kane. A ga ɲi vote ke ga ntaxa passé daru ndo ke ŋa koni nanti wa congrès la ntaxa wa vote tana dabarini pour que i gara wa Yemen gajaŋe ncikini. Mais huboro xoni ga tu xore ke feti wa xibare liŋe kati président ŋa, par exemple, a ke liŋu ɲa ni gajaŋe ke nan continuer. Wa ke ŋa ni Mohammed bin Salman ya, ndo ko sanction maxa wara kamma, ndo ko ke o président kanuni moxo siri na koyi nanti a ga kamana, ewa, xibaaru ŋutu ti moxo be, ke ŋa ni Yemeni xibaare ŋa, a do Jamal Khashoggi, a do a ga kamana Mohammed bin Salman, a ga kamana supporter moxo be. Donc, ewa, ke vote be ga ɲa daaru, ke nan xawa na kanundi moxo siri nanti, ewa, ke ŋa ni, ewa, sénateur nu ŋa, i ra wa xibaare ke su sigini na à tout moment. O na daga ke ŋa ni Nigeria, ke ŋa ni koyi danginte ke a ga tuyi nanti, ewa, ke ŋa ni Boko Haram, État islamique, ke ŋa ni nanti i da attaque ma xote dabari ke ŋa ni, ewa, Borno province noxondi. Donc, report nu, o ga tini conflict report, report nu i sabatinte ma ɲi, hono na ti 100 militaire an kara, ke ŋa ni Nigeria militaire nu, hono na ti 118 an kara, donc population ŋa, donc de report cu baka. Donc, o ga beti nanti ke ŋa ni Nigeria militaire nu ɲimme officiel nu i bogu xure xoren kamma na koyi nanti militaire pakke be ga kari i ku maxa i ga ra a jaten tu, ke ŋa ni 30 a do soro 9 i da ke ɲa bagandi nanti ke militaire pakke an kari maxa ke ŋa ni Borno province noxoni xere xeren taxura a ga ɲa noxo ke be ke ŋa ni Metele, ewa ke Metele, ewa ke ŋa ni base be ga no ŋa i ti ewa militaire ke fankancu ewa karano ɲa ke ŋa ni Borno province ndi. Zimbabwe, ke ŋa ni nanti opposition do ke ŋa ni, ewa, président ke ŋa ni Emmerson Mnangagwa nanti, ewa, ke ŋa ni i do me naxa nanti soxi mbalaxu xore wi do me naxa gelli, ewa, ke ŋa ni, ewa, président, ewa, élection président taxe ŋa ma ɲa. Donc président taxe ɲa, donc Emmerson Mnangagwa a ɲa président ŋa toujours, ke ŋa ni opposition i ma sage ti falle ke ŋa ni manifestation sur manifestation. Donc, ke ŋa ni, ewa, président ŋa a boguni jaxasirin cogoni ke ŋa ni, ewa, opposition nu kursu ŋa nanti, ewa, ke ŋa ni sere wo sere ga na kara ke ŋa ni manifester nu quoi. Donc ke ŋa ni opposition nu kursu ŋa, donc kite ŋa i gollen dabarini, donc i ya na responsabilité ŋa. Donc a tunte nanti gelli, ewa, élection ke ga ma kiɲe, élection dangi falle xar nanti ke ŋa ni sere ge ba yonki nan bogu, ke ŋa ni, ewa, manifestation ke sababu ŋa. Donc, manifester nu ku ke ŋa ni opposition nu xa yi xa ga ro be ko nanti kun xa gajanga ke be kama ke ŋa ni nanti, ewa, xotontaxu ŋa jamaane noxondi, ewa, ke ŋa ni, ewa, har sahare ke nte jamaane noxondi, an ga na sahare be, har hube ga ntono an ga na wari. Donc an ga ɲini a prix ke ŋa ni a wa double ŋa. Donc i ga ra hube ko, ke ŋa ni analyse nu ŋa, i ga ra hube jate le ga nanti, ke ŋa ni opposition nu xirse ŋa. Donc a faju na ke ŋa ni, ewa, sortie yogo, ke ŋa ni président na ke ɲa ŋa, par exemple, ke ŋa ni premier ministre a xu ŋa. Donc a faju na ke ɲa, ke ɲa na kamana président. Bon, président ga soro nda ken tu nanti, ewa, an ga ni ni ke ɲa, i kun xa ra hube ko nanti, ewa, ken ti ku maxa ke ŋa ni table n kama, ke ŋa ni option ŋa, non. O Cameroun o ga ra hube tu nanti, ewa, ke ŋa ni force de l'ordre, ke ŋa ni sécurité ŋa, i ga ra hube ko nanti, ewa, ke ŋa ni i sahili mbange ŋa nanti, ke ŋa ni yaxare go da bombe lo du a da du kara ga ra ɲa dingira be ke ŋa ni arme side. Nanti ke ŋa ni 29, o kun joge gravement blessé, nanti ke ŋa ni sere yonki ma toxo a noxondi. I ga ra ko nanti siran paxe be nu ga jogi i da kun ŋutu ke ŋa ni debi xore be ga no a toxo ŋa ni ti Mora, i di daga ke hôpital n kadi na daga ke ŋa ni na daga traitement dabari ya. Xa i ga ra hube ko nanti, ewa, ke ŋa ni terroriste ma sigay nanti, ewa, i ku ɲa na golle ke dabari xa dingira ke a tunte ni haqqati ndambe co ke ŋa nanti, ewa, terroriste ŋa kamana attaque man dabari ke ŋa ni i sahili mbange ŋa ke ŋa ni arme side. Donc, ke ŋa ni, ewa, Bamenda xa bange ŋa toujours, ewa, c'est pareil. O na toro ko xibara kitana ngirti kuno kuno ke a xatiro kuyine kate kora mamuru co wa su kuɲini moxo siri kuyine be xempagante o na me simmandi nanti ke ŋa ni o Facebook n kama ke ŋa ni Telegram, YouTube ŋa. O na ti kene Kora Info Flash.